Makkedai benena, "Mattelpongi komandangnge." Siladda gora kasi. De nengkalingi okko laleng WC we, itutu'i parengkalinganna ku Puang Allah Ta'ala, apa magai? Meloni Puang Allah Ta'ala mappitangngi. Gorasi, "Mabbelli komandangnge." De nengkalingai. Tappa engka patunjuk, makkeda, "Akkai, ipacaggammai lakkaitta." We, nakkai. Tappa makkeda, "Di mana ki sayang?" Wih, maji na maperro saddana nasi komandangnge. Maperroi saddana komandangnge, pattu mabbelli wenni-wenni. Ai, taniana ji komandangnge. Nukka manengngi WA-na nasala selingkuhna lakkaiku pale. Jadi di ibu-ibu e, taparesse-paresse HP-na lakkaitta. Iye, maderri tu Rusbianto, Rusbianti, kuju. De tabe iye. Onro caina iye nangnge lapong benewe, engka kopi pura nebbuarengngi lakkenna. Napacuru ero HP makkeda, "Inung banno kopi, Komandang." Sakalinna ke lakkenna massu, "Magi ndi?" "Mabbelli komandangnge." Makkeda, "Jadi?" Nase, "Minungi kopi." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sininna tomatoa malebbiki engke hadere nennia popuang malebbiki engke hadere. Pada laoni mai pada pattuppusi tanra asukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai. Nassabarisi natopada engka nappitotoro maddeppu-deppungeng ri onrongnge. Dellengakatta sangadinna papole seddi gau madeceng. Iyanaritu peringatiwi maulidna ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotoro pemeng salawa nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, pada engka itu napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Sebelumnya, melo dampenga maraja kalau suara kurang normal. Malah sempat upoda gurutta, kakke pada ko sellei banna. Ya. Nekia gurutta begitu yakin. Kedede lo mukki mai, namaseki Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya kurang lebih 1 bulan ini, ya, kadang dua kali satu hari, tiga kali satu hari memberikan hikmah. Kemarin siang saya di Kabupaten Bone, tadi malam di Soppeng, tadi siang di Pinrang. Ke sini lagi. Tabe, 25 nabi taccata asenna ri lalenna Korangnge. Iyaro 25 nabi, isariwi gangkanna mubbai lima. Iyasiro limaero, duami okkoro limaero diperingati miladnya. Alenami male malebbina Nabitta sibawa Nabi Isa. Iyaro limaero itandai, ternyata kaminang mega kelebihanna ale malebbina Nabitta. Yang kedua, iyaro limaero alena Nabitta termasuk degaga kekuranganna. Jadi Nabitta itu mega kelebihanna. Gangkanna Puang Allah Ta'ala suroki maccueriwi ale malebbina Nabitta. Termasuk kelebihanna Nabitta, nappanna engka tau jaji ri tengngana jae, na de nalelei ja. Ale malebbi Nabitta. Nah, sehingga ale malebbina Nabitta sining tomatoa piketiri, naabadikangngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna korangnge, nakkelorengngi yaccueri. Magai, makkeda iyatu Nabitta termasuk tau kaminang makanja ampena dari sekian banyak orang. Mabbicara pemimpingngi, depa gaga pemimpin seluruh dunia mampu mengalahkan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai detik ini. Puang Allah Ta'ala mengakuiwi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'na kito makanjae sipa'na. Nah, sehingga sining tomatoa piketiri, idi'na sellengnge maserro masipato sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala. Magai angengkengenna ale malebbina Nabitta nutusu Puang Allah Ta'ala. Apa yang patut kita syukuri? Dena risseng pasisala jae nennia decengnge bennengnge digaga Nabitta nutusu Puang Allah Ta'ala. Dena yulle misseng kega laleng tama suruga sibawa naraka, bennengnge digaga ale malebbina Nabitta yutusu okko Puang Allah Ta'ala. Makanya ini kita patut bersyukur. Termasuk kita ini bersyukur adanya Rasulullah. Bahkan kita sampai cinta akan Rasulullah, maka perbanyaklah membaca salawat. Saya sering sampaikan, tabe pada lisuki gere tangnga-tangnga aleta, tabe kasiaga mukki massalawa sesso siwenni. Iya ko engka koe, iya mi nassalawa ko massempajangngi, milo tulunga tapauwi. Makkeda, "E Puang, uniakengngi massalawa e tabbekka 100 sesso siwenni." Magai sisala tu ko purai pau sibako de. Nappani tu salawa e mega kelebihanna. Siapa yang ingin mendapat rahmat Allah, perbanyak membaca salawat. Siapa yang ingin diampuni dosa-dosanya oleh Allah, perbanyak salawat. Na iyami maladde yakkattai sining tomatoa malebbi kengke hadere e. Okko lino dua maladde yakkattai, pammasena Puangnge sibawa addampengenna. Lebbi-lebbi matu ko salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aga yakkattai? Pammasena Puangnge sibawa addampengenna, nappaki wedding tama suruga pammasena, insyaallah. Namo engka addampengenna Puangnge, ko degagai pammasena, de tatama suruga. Nah, sehingga yang dua ini patut kita dapatkan dengan cara bagaimana? Perbanyak membaca salawat. Iyaro salawat e maddupa-dupa mua. Engka to baca witaro makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Engka to makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Tapi engka to wita makkukkuewe nacacca iyaro Sayyidina. Dena namelo baca iyaro Sayyidina. Padahal Sayyidina itu makanja bettuangenna baginda, tuan. Biasa po makkeda ka bennengnge engka tau arung naiyobbi makkeda iye Puang. Itu sebenarnya pappakaraja lao ri tau yang bersangkutan. Pada-pada le malebbina Nabitta ko makkedaki Sayyidina Muhammad, termasuk pappakalebbi iyatu umma'na Nabitta lokko le malebbina Nabitta. Nah, engka to salawa monco'mi. Yako biasa engka tau buru-buru. Woi. Yang kapang 2 jangi. Engka tu salawa monco'mi. Biasa ko engka tau masekani wettue nasaba, "Depa je nagenna salawakku e. Meni tama labu kassoe." Makkeda bamani, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad." Uingerrangi curitanna gurutta wettukku mappesantreng. Engka seddi ibu-ibu polei mammaulu. We, tuli naparattei salawa'e. Pokokna ciapa aja massalawa. Lettui bolana, itanaiwi ko lakkenna makkeda engka moga tello tu nasa, "Allahumma sholli ala Muhammad." Engka mua. Kedeki pale sokko e, nasa, "Allahumma sholli ala Muhammad." Engka mato sokko. Makkeda lakkenna, "Ai maje mutu mujanga salawa." Padahal nange lakkainnae, cau immi tai benena ciapa aja massalawa. Nalai iyaro ciccinna ko kacae. Naddemperengngi lokko munri bolana. Bettuanna paja no massalawa. Magi natakkonnang iye benena melo melli bale. Makkedai benena, "Ambo'na, Allahumma sholli ala Muhammad, engka tu pabbelu bale mutaha jolo." Makkeda magi nase, "Allahumma sholli, elliko bale." Jadi mellini bale, narenni ero balewero, mattengngangngi nabaja, tappa makke lakkenna, "Pajako massalawa tu." Makkeda magi nase, "Tedde ciccimu." Tappa naira iyaro balewe, tappessi ciccinna massu pole ko bale. Makkeda benena, "He, Allahumma sholli ala Muhammad. Engke ciccikku." Ternyata ero ciccingnge wettunna naddempereng lokko munri bolana salo. Nanrei bale. Pole pajjalae nalai. Iyaro pajjalae ro pabbelu bale. Lalo ko yolo bolana passalawa'e. Jadi makkeda kesimpulanna gurutta, iyatu salawa'e agi-agi ipuniakeng, insya Allah iyatu tu napasiduppaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Makkero lolo nero cerita. Selanjutnya sini teman-teman lebih kengke hadire. Jadi kita ini patut bersyukur ale malebbi nangkana nabitta nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji akkacureng laleng asalamakeng lino akhirat. Bahkan tabe, kita ini semua ada anakta sekolah di sini. Puraka siruntu siddi toko Wajo, enneng anakna, semua sukses. Ternyata aga nagorengngi. Makkeda ero bapak ero, "Enneng anakku Ustaz, iya maneng timpui nak." Napodangnga. De upalabai ambo'na timpui, pakko iya timpui wala sara. Pekko batena timpui, napattungkeki salawa pattimpuna. Jadi wedding mato tala sara, Pak, iya metto ji tu. Iya ko meloki miti agage makanja, iya la memang patu sara najaji. Meloki miti anakta macca, yala pasara. Kalau tadi ada yang anak kita ini akan ikut lomba, ya, di tingkat provinsi, bahkan selanjutnya, tatanai-tanai gare. Dena tu dak cado-cado bawa tu. Wedding jaji insyaallah ambo'na, bapakna maladde, anu kuna aguruki, aguruki. Iye, termasuk iya ambokku temmana SD. Wettukku SD, engka nengka uno wenni, we tengnga benni meni waddi bola. Napatettongnga. Napatettong jolo. Ke pole tengnga benni. Ka pole ka koro kede de, pokokna monrie. Iya konno mopi, tengnga benni maddi bola, o gattukki. Wettunna makkeda gattung, de topa seddi wanu. Makkeda mani, iya ko gattukki matu na okko lo tattangekko arella. Arella mato kapang koe? Ketti-ketti. Bae lo pikkiriki anakku tanana pato. Iya ko natattangi arella natowa anggotae tanana pato. Pammasena Puangnge, dena nengka uno monrinna iyaro. Magai iya lametto pasara bennengngi de nasarai katto matoakku dewakkue. Iye, temmaka SD, aga napodangnga, kenremi massambung. Kau ke SMP nasai, iya mumelo massambung, tania sikola agama pajai. Napodangnga ro kasi almarhum. Pajai, De wongkosokiki. Maka de je wissengngi, Bu, mangaji nasa. Okko boro mu macca. We, magi natama ka sanawiyah, nakontrak ka ero gurukku tuli menre mabbaca bahasa Arab, na de wissengngi. We, mubassiri e, maka tuli masiri ka yakko makko iye. We, pammasena Puang engka patunjuk, okko bolana silessurengnge, iyana wenni bukkani ero Iqra e, iyanaro silessurengnge pagguru ka, iya toro wenni na pagguru ka, iya toro wenni umacca mangaji. Magai? Nasaba engkai sarana tomatoae dan saya yakin selalu berdoa. Iya, ini saya ingatkan ini. Iya. Selanjutnya, jadi yenangi bapak yewe napattungkeki salawat natimpu anakna, Allahumma sholli ala Muhammad. Engka anakku naseng, malopponi, maccani timpu, upodangngi makkedana, ajani ditimpu, palabaka jolo, Nak. Selama saya sanggup suapki, jangan dulu suap. Kenapa? Saya mau dapatkan berkahnya salawat. Tabe. Yang kedua, engka tau lao runtu okko Mekkah, umurnya sudah lebih 80 tahun. Alalena millau umrah, alalena mattawapa, tapi satu rombongan dengan saya. We, iya ko tite kira-kira batena mattawapa, de tapasittinaja sibawa umuru'na. Jadi iya nangnge engka kalebihang wita utanai makkaka, aga tapake-pake Pak Haji, naweddikki tuli mawakka. Aga napodangnga, de winung waena, iya ko de ubacangngi salawa. Bettuanna ko minunni, de panemmai. Nataro jolo koe. Purapi nabaca salawa, nappa nemma, mattungke salawa, tungke-tungke menemma wae. Barakkana salawa. Ada yang paling ini, ada santri kami di pesantren, hampir sama tadi yang dibilang bapak ini, dia hafiz Quran. Pakkapala Korang, we maneng ka maka tanre nilainna. Sampai-sampai guru itu mulai curiga, dipanggil. Jolo nak, maji na matanre ladde nilaitta, aga ta, de to ka tatturu, de ustaz. Magi pena wedding makkue. Ternyata anak ini dia sampaikan rahasianya sama ustaz. Apa rahasianya? Tungke-tungke melo nalingkari jawabanna, napattungkeki baca Allahumma sholli ala Muhammad. Setiap kali menjawab itu dia bacakan selawat dulu, baru dia lingkari. Anak ini termasuk tertinggi nilainya pada waktu itu. Ternyata barakkana selawat. Ini hikmah, Pak. Jadi namo iya mita pole lisu, he. Tapodangngi anak, tapamege massalawa ena. Iya, idi ibu-ibu e, illaui barakkana ri Puang Taala, Puang, mammagi-magi barakkana salawaku kasi e, patatteppangka barakkana salawaku okko wija-wijakku, nancaji tau madeceng. Engka paddoanna pagguru-gurutta ulama e. Makkeda aga, engka paddua paddoang perlu tu ribaca idi tomatoae untuk anakta. Dua mi. Bisa pakai bahasa Indonesia, bisa pakai bahasa Bugis. Iya ko to purana massempajang, immagi ko bolata, ko masigi puraki massempajang sunna, to milo doanna. Aga iyaro? Makkeda, "Ya Allah, berikanlah kecerdasan anakku sebagaimana kecerdasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Satu. Tapalani. Ulangi pemeng. "Ya Allah, berikanlah kecerdasan pada anakku sebagaimana cerdasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Satu. Yang kedua, "Ya Allah, jadikanlah anakku ini berakhlakul karimah sebagaimana akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Iya moro dua e. Iya kongkani nakkatenni anatta dua, insya Allah. Macca, makkampe-ampe madeceng, iyanatu idi ipurennu tomatoae. Macca toni, makkampe-ampe madeceng. Mega mato tau makkukkoe bu, macca, maccami maja sipa. Iye, macca peddiri atinna tauwe. Iye, macca ja sipakengngi tauwe. Ini yang kita tidak inginkan, makanya kita patokannya pada siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai sandarannya. Selanjutnya, ale malebbina Nabitta, selain itu kelebihannya adalah Degaga nabi wedding mabbere syafaat kecuali ale malebbina nabitta matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Tabe. Engka bo pura baca. Makkeda engka matu nangka ko sarimunri, yako maddeppungenni te ko padang mahsyar. Engkani ero apie pada bulu'e maccenneri tauwe sipulung, gangkanna mapella. Ada api besar kayak gunung itu. Maccenne gangkanna maddareke maneng tauwe. We, maje nengka api makkoloppona. Pole kega iye. Gangkanna massiddiwi seddie kelompok lo mangolo ko Nabi Adam. Makkeda Adam, "Dega naweddikki melo tulungeng ko Puang Allah Ta'ala kasi barekkuammengngi ero api peddei. Mapellaki." Makkeda Nabi Adam, "Taddampengika, masirika siruntu Puang Allah Ta'ala, nasaba puraka malanggar okko suruga, yaddemperekka massu lokko lino." Makkeda ero kelompo'e, "Kenruna pale lao?" Makkeda Nabi Adam, "Laoki okko alena Nabi Ibrahim alaihi salam." Kelompok ini laosi mangolo ko alena Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, "Taddampengika, masiri laddeka siruntu Puang itu iya kasi, wettukku tuo, puraka mabbelle kedua." Wettunna tuo pura mabbelle kedua. Maladde masiri melo siruntu Puang Allah Ta'ala. Ekkadua mabbelle masiri siruntu Puangnge. Yapo idi esso-essoki mabbelle. Tuli to melo tama suruga siruntu Puangnge. Ini Nabi Ibrahim ekkaduami. Makkeda Nabi Ibrahim, "Laoki okko Muhammad." Rombongan ini menuju kepada Muhammad. "Ya Rasulullah, manrasa kasi umma'e mapellai. Dega nawedding to millo tulu kasi napeddei ro api." Makkeda Nabi, "Tatarona jolo mabbicara Jibrilu." Makkedani, "Eh, Jibril, meka je kasi melo tulungnge." Makkeda, "Agaro?" Makkeda, "Engkaga lalenna upeddei ro apie? Napeddei ro apie kasi mapellai umma'e." Makkedai Jibrilu, "Engka wae mualai sikaca." Makkeda maneng ka wae, nakkeda, "Iyanatu wae mupake peddei ero." Makkeda Nabitta, "Wae aga iye nawedding napeddei ro apie?" Makkeda, "Tongeng itu sikaca, tapi wedding napeddei ro apie." Makkeda Nabitta, "Wae pole kega iye? Meka missengngi." Makkedai ale malebbina Jibrilu, "Iyanatu wae matanna umma'mu engka terri nasaba mitau'i okko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu wae matanna umma'mu terri nasaba mitau'i okko Puangnge, weddingngi napeddei ro apie." Sikennai wettukku massikola ko pesantren, iye. Engka gurukku yaseng Doktor Andes Arifin Ali almarhum. Makkeda gurutta wettuero, "Nigi-nigina moto tengnga benni engkai toba lao ri Puangnge, nasaba nanawa-nawai manengngi atassalanna gangkanna mitau'i ri paccallanna Puangnge, natakko terri, terri." Makkeda gurutta wettuero, "Alai ero na wae matammuro, muassapuangngi sininna watakkalemu." Makkeda magi gurutta, namasei Puang Allah Ta'ala, de nakennai apinna naraka sininna watakkalemu, nakennai wae mata, nasaba terriko mitau okko Puang Allah Ta'ala. Jadi, tabe terri nasaba mitau'i okko Puangnge. Iyami ko terri nasaba selingkuh lakkainna, de nakennai. Terri nasaba bangkerro jama-jamanna. Mo terri tengnga benni, mo sipanteng. Tania pappeddi api itu, pappallumpa. Iyami nakenna namassu koe ialah mata yang keluar karena takut pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Ya. Tania pi ko seri mulla sini teman-teman bikin kayak tadi. Ya, jadi itu Nabitta, insya Allah akan memberikan syafaat nanti di akhirat. Ya, sengnge syafaat, engka matu umma'na Nabitta melo tama ranaka, Tapi engka decenna, pada akhirnya keluar syafaatnya Rasulullah, nassabari igettengi tama surga pammasena. Nah, siapa yang ingin mendapatkan syafaatnya Rasulullah, termasuk di sini perbanyak membaca selawat, insya Allah. Iya. Seterusnya, iyanatu Nabitta, Bu, Pak, perlu tapahang. Makkeda iyatu Nabitta, de nagaga nabi munrinna. Dia adalah akhirul anbiya. Paccappurenna sininna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Meloka podakki makkue. Iyaro Nabitta ka paccappurenni. De naga munrinna, berarti idi'na umma'na Nabitta makkukkuewe, idi'na umma'na Nabitta paccappui lino. Makanya jangan heran, iyako makkukkuewe, weddikka makkeda 75% tanra-tanranna akamakeng linoe nappita Puang Allah Ta'ala. Magai? Karena memang ini umatnya Muhammad seterusnya yang akan menghabiskan dunia ini. Iya. Nah, sekarang intinya begini. Intinna minung ka kapang jolo. Tengkalinga iye. Nasaba iyaro yasengnge akamakeng lino, wedding matokki makkeda amateyatta, tabe. Degaga seddi tau lino mulle missengngi jangangka akamakeng linoe. Amateangnge lagi de narisseng makkeda kenroki mate, uppanna to mate, kega wettu. Nekero tanra-tanrae weddingngi rita termasuk tanra-tanrangenna akamakeng lino. Iyako iya, terutama yasengnge amateang. Aja mona maladde tapikkiriki amateangnge. Ko iya. Pekko pale, iyatu amateangnge ipikkiriki, de napikkiriki tettekki mate. Aga pale'na? Iya perlu ipikkiriki makkukkuewe monrinna amateangnge. Di? Aga ero monrinna amateangnge? Makkeda, "E Puang, iyako mate ka baja sangadie kasi kenro mukka tataro." Okko moga suruga, tania toga konroang manrasa-rasae. Iyako engkana mulle tengnga benni tudang-tudang, pikkiriki iyaro makkeda, "Kenro mukka matu tataro Puang, engka tu harapang." Pekko harapangnge makkeda, iya nengka to pikkiriki onronna sari monri, tabe, weddinni tu nala sara alena. Jadi, opo sare'na esso, okkoro masigi makkeda iya makkukkuewe tasarai lalo aleta. Iye, magi naparellu isarai alewe, tabe. Magi naparellu isarai alewe. Iyatu tauwe makkesara okkomi lino. Iyako to mate na isarai mani. Jadi degaga cau itu kokko lino, okko mettomi tu lino isarai alewe. Jadi makkukkuewe meka podaki makkeda, tapamegai memenni deceng tapagau. Deceng aga? Iyako magalaki lo masigi e, loki mabbere jama, Bapak Ibu, tabe. Luar biasa itu appalanna tu lo mabbere jama. Nappi ciddi podaki. Iya. Apalagi ko tulle pasilennerengngi sempajang bere jamatta, wekka lima sesso siwenni ko masigi e, terutama subuh. Na iyanatu sempajang kaminang marejjing subue. Onro rejjinna subue, engka kampong upolei maccarama. Makkeda onro rejjinna subue, Ustaz, iyako kampotta iyewe namo imangnge cau toko subue. Detto kapa gaga koe cau imanna ko subue. Magiro subue? Iyanatu sempajang subue degaga coegi appalanna. Lima sempajang, degaga coegi appalanna tu sempajang subuh e. Sempajang sunna'na bawang, makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Dua rakaat sebelum subuh, lebbi pi kanja'na lino, tania bang lino, lollong ise. Ina rongka anggotaku pakacai-cai ka pura, Pak, makkeda Ustaz, sappa gamma ko janda. Ka maneng ka naseng, engka janda ko rumah ka cantik. Ada koi ko pa yase'na iya tu. Makkeda maneng ka kai. Aga yase'na maka dua rakaat sebelum subuh. Makkeda maneng ka yase dua rakaat sebelum subuh. Ada ko iya dua rakaat sebelum subuh, makanja pi iyaro lino lollong ise. Iya ko lino lollong ise, engka manengngi janda okko ri laleng. Dena ciddimi janda, yapo iya wala mana janda. Tapi syukur ka, Pak, iya wita terkenal ada je janda makkukue wita. Iya, okko toe engkana mere-mere janda paling di depan. Iya. Engka to masigi uruntui ningare anak-anak muki okkoro ajjennekengnge. Makkeda harga janda turun 50%. Engka to uruntu makkeda lima kali janda belum lobet. Wih, hebat tu, ye. Tapi syukur kaya janda, Pak, ko beli bolaku, alhamdulillah, pura maneng mo mallakkai kasi. Iya, janda ko beli bola ero. Dega mata mateppa lomo kita nai. Iya. Alhamdulillah, pura maneng mo mallakkai janda ya sidape bolaku. Iya, apa dia na janda ko ina pura mallakkai. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Melo kappodangngi anggota majelis taklingnge, makkeda engka tu makkukkoe paharalla, naccia ladde benena lo masigi e. Apa makkedai perempuan itu lebih afdal di rumahnya daripada di masjid. Tapi menurut ya wita, engka to ko kampokku, nacciangngi benena lo masigi e, tapi de to nacciangngi lo bottingnge. Nacciangngi lo masigi e, tapi turingkai benena lo mattawapa okko pasae. Adakku salai kapang, iya ko yacciangngi bene lo masigi e, deni yacciang lo bottingnge. Na iya tu makkunrai ko lo bottingnge, megangngi abalana ko lo bottingnge tu makkunrai na ko lo masigi, o pada memani. Magai, iya ko ko masigi e aga curita, uppanna pangajian tauwe, uppanna mammaulu. Tapi ko ko bottingnge, potto baru ji tu sappo na seperotang. Dubai, 250 sebbu. Iya. Wih, baju seraga ji itu nasa, inreng mi aja. Iya. Gatoro makkeda apa dia ni inreng, rengi cale e. De namarigaga. Makkuniro nacurita tekko bottingnge. Iye, mappasilolongemmi, tapi ke masjid, insya Allah. Makanya saya ingin mengajak laki-laki, perempuan ke masjid sama-sama mendapatkan 27 derajat dibandingkan dengan orang yang sholat sendiri di rumah. Memang Nabi pernah melarang. Kenapa? Dena aman kampongnge, mabela masigi e, dega lampu. Iya makkukkuewe, dui, amanni kampongnge, macawe masigi e, apa engka maneng motoro'na tauwe. Lampue, dui, tattale-tale, engka ko linroe aga. Purani ga mita di lampu kue. Lampu pattassi. Aga pi? Magi tacallo masiko de to gaga repo, de to gaga pahalangi, de to gaga wedding mubapitenna, laoki masigi e. Kenapa? Di masjid itu banyak berkah. Yang kedua, tala memenni sara aleta iya engkae nakkatenni dalle-dalle yarengngi ku Puangnge. Puangkalinga ennang ero panitiae melo gare pattingkai. Tabe. Iya tu ko bola ibangung, pena ipakanjaki bola itu, pena macawe isalai. Popoda memenni, aja moga maseleng. Iya tu bola ko lino, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Makkeda manengka, taperhatikang koe, tena bicara sanro iye. 50 taung umurutta, jajini bolata, tapi depa nasukku. Ternyata jatata tuo ennemmi pulona taung. Contoh iye. Ennemmi pulona taung jatana tuo ko lino. Na 50 meni taung umuru'na, najaji bolana. Berarti 10 meni taung monro. Essana tau pemangngi nasadde, pakanjaki cekna. He, asera meni tu tau monro sappo. Toppeng si nasappa tingkat dui. He, mengakko, arua meni tu tau monro. Turi makkuaro. Tapi iyako agamana Puang Allah Ta'ala yurusu, insya Allah, nibbuarekki bola matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ini saya ingatkan. Dan ini menjadi amal jariah. Yasengnge amal jariah. Amo mappulo taunni mateta, selama nonrowi tauwe mappedeceng assikolangnge mattuntu paddisengeng, selama itu pahalanya selalu mengalir. Namega tau matu mabbattalangi gora masessa kale, Bu. Magai nasappai bolana. We Puangnge, maje na dega bolaku kasi, makega bolaku ko lino. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, he. Siaga bola tokko lino. Makkeda pokokna mega, engka BTN ko Makassar, engka ko Pangkep, ko Parepare. Ih, mana mega ladda BTN-mu? Eppa. Makkeda, eppa to beneku, Puang. Jaji naseng iya magi niga bolaku koe, okko sarimunri makkeda, iya okko lino tu ri bolamu murusu, de nengka murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Jaji dega bolamu aku koe, iyanaro mabbattalangi, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Eh, Puang, wita tongenni paccallatta, Puang, engka tongenni. Wengkalingani Puang paccallatta, wengkalingani kasi. Iye. Farji'na, palisuka kasi Puang lo lino. Agami muala lisu? Makkeda meno na mappedeceng, na'mal shaliha. Mena makkamala sholeh Puang. Meno na massidekka. Melona mabbareangngi bolaku, mena mabbareangngi tanaku, wakkepuakangngi tanaku, metona mabbareangngi beneku, hei, manengka benemu abbereang. Nappai nasessa alena. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkatoananna iye. Mate mani siapa aja manenna. Wettunna tuwo jillau tanana, megangngi curitanna. Insya Allah, sini teman-teman lebih kengke hadir. Tanah sejengkal diserahkan pada agama Allah, itu pasti terhitung. Tanah sejakka, de nengka nacakkaruddu Puang Allah Ta'ala, de nengka natinro Puang Allah Ta'ala. Namo tanah sejakka mi yabbareang ri agamana Puangnge, tette'i nareke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi perkembangan sekolah kita, tabe. Termasuk, Pak, assikola taiwe makanja kesempatan, iya ko meloki matu nasarai anatta, tabe, sarai memenni anatta makkuke. Iya na de tasarai anatta makkuke, de to nasaraiki matu, upoda memenni. Iya na de tasarai anatta makkukewe, de nasaraiki matu ko mateki. Pekko yaseng? Tabe, Bu, saya dari madrasah sanawiyah 3 tahun, pondok pesantren 3 tahun, aliyah, terus STAI kurang lebih 5 tahun, sibawa kalena pappengawas denrenangnge saudara saya. Barakka'na ero, saya lanjut lagi ke S2 di UMI, barakka'na paddisseng agamae, tabe, de watinro narekko de napura willau doang tomatoakku wenni-wenni. Mo pekko tekkoku pole kampongnge, pole Malili, pole Bone, kadang jam 2 tiba di rumah, tabe, pammasena Puang Allah Ta'ala de uliwu matinro sebelumna kasi nawellau doang tomatoae. Jangankan orang tua saya, guru saya, jangankan guru saya, pendiri Darud Dakwah wal Irsyad. Jadi iya, Fatihahku ko meka matinro, nomor siddi okko Nabitta. Saya sengaja sampaikan, mudah-mudahan ada yang bisa amalkan. Fatihah dulu untuk Rasulullah. Yang kedua, Fatihah untuk pendiri DDI. Karena saya lama di DDI, hidup di DDI, dan mengajar di DDI sekarang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. De watinro, iyako de napura baca Fatihah sininna guru-gurukku. De watinro sebelumna ubacangngi Fatihah tomatoakku. Inilah yang saya baca setiap malam, saya amalkan. Secapek apapun saya tiba di rumah, saya berusaha amalkan ini. Kenapa? Nasaba wita barakka'na, sining tomatoa malebbi engkae hadere. Iya, detto nametta taccinampe'mi. Daripada anak-anakta ko mi matinro, aga pengantar tidurna? HP. Makkelong India. Akkomiro pengantar tidurna. Kenapa tidak diajar anak kita baca Fatihah untuk nenek kita? Iya. Jadi aja taliwu tatinro sebelumna talai sara tomateta. Magi na usarai tomatoakku, nasaba nasarai tokka biasa wettukku biccu, aja massikola nakko tania madrasah. Barakka'na madrasah e. Aja nengka mitai, Pak, tabe, saya diundang takziah. Napodangnga ero pattalipongnge makkeda, "Iye to matewe ustaz e, wettunna malasa italipongi anakna, aga naseng, sibuk dulu urusan saya, marejjing usalai jama-jamangnge." Sakalinna nangkalingi tomatoanna tattambai lasai, italipongisi, belum sempat kembali. Nasaba mapeddi atinna tomatoae, padahinya matei tomatoae nasaba degaga wijanna mitai. Coba dibayangkan, Bapak Ibu yang hadir. Meloki ga makkoro, apa iyana de tasarena anak makkukue perkembangan sekarang itu luar biasa, Pak. Iya, sekarang anak-anak kita banyak rusak. Kenapa? Ada HP. Ai, taniana ji anak-anak masola bawa ko HP, lattu ji tomatoa. Iya. Mega tau makkukue selingkuh-selingkuh, Bu e. Kocci lakkainna gara-gara HP. Iya, biasa tengkalinga curitana ero komandangnge. Makkeda benena, "Niga jero tuli mattelepong-mattelepong ambo'na?" Nasai, "Punggawaku iye." Kedasa punggawa, nasesengngi punggawa komandang. Tabe, komandang. Makkedasi benena, "Oh, berarti kede aja lalo muakkai, ko iye mattelepong komandang aja muakkai, Ndi." Kede ba. Tau sabbara to kasi benena. Pada mana sabbara na anggota majelis taklim koe. Sekalinna mattelpongi wenni nasai, "Mo manawenni mattelepong to?" Nasai, "Yasengnge komandan anak guru harus selalu koordinasi." Mammakkosi kasi benena. Tapi iyaro ko mattarima HP wi tullele taccipi. Manengka je tau maji naseng muassala, okko lo monro tudangnge naseddi komandangnge nye. Sabbara to kasi benena. Desi nanu kalau iya. Tangnga benni. Wih, mo mana tangnga benni mattelepong to. Nasakko makkero penting ladde tu aja lalo muakkai. Akkalo iya di. 2 taunni berjalangnge komandangnge we. Magi nengka meloni Puang Allah Ta'ala mappitangngi nasaba matanani lino nonroi. Apa iya tu tabe, tabe maraja bui. Iya tu yasengnge allobinengeng, iya nengka kedo ciddi, ciddi mo kedo, pasti yang satu terasa. Itulah hikmahnya ipakawing tauwe, ipasisioi dengan bacaan Quran, batin kita ini tergabung. Jadi, ya korane kedo, perempuan pasti terasa, oh, kunre kedo, terasa to tu lakkai. Nah, sekarang, makkedai benena, "Hei, mattelpongi komandangnge," silada gora kasi. De nengkalingi okko laleng WC we, itutu'i parengkalinganna ku Puang Allah Ta'ala, apa magai, meloni Puang Allah Ta'ala mappitangngi. Gorasi, "Hei, mabbelli komandangnge." De nengkalingai. Tappa engka patunjuk, makkeda akkai ipacaggammai lakkaitta. Weh, nakkai. Tappa makkeda, "Eh, di mana ki sayang?" Wih, maji na maperro saddana nasi komandangnge. Maperroi saddana komandangnge, paturi mabbelli wenni-wenni. Ai, taniana ji komandangnge. Nukka manengngi WA-na nasala selingkuhna lakkaiku pale. Jadi di ibu-ibu e, taparesse-paresse HP-na lakkaitta. Iye, maderri tu Rusbianto, Rusbianti kuju. De tabe iye. Onro caina iye nangnge lapong bene we, engka kopi pura nebbuarengngi lakkenna. Napacuru ero HP, makkeda, "Inung banno kopi, Komandan." Sakalinna ke lakkenna massu, "Magi, Ndi?" "Mabbeli komandangnge." Makkeda, "Jadi?" Nase, "Minungi kopi." Kedi pekko yaseng ternyata selingkuhmu. Makkukkue nasengnge salaika okko bolae siba anakta. Dua taunna pale naseng, "Anda ini ada perempuan yang lain selain dari saya." Dan yang cerita ini, Pak, saya diceritakan di masjid sesudah sholat subuh. Iya, dari jamaah. Iya, ternyata Bapak yang hadir, ternyata bang anak-anak nasolangi HP. Tapi ko iya, iya ko anak SD, SMP, bahkan SMA, makkatenni HP, megangngi jana na iye decenna. Upoda memani. Makanya solusinya apa? Solusi sekolah agama selalu diajarkan anak-anak kita. Pondok pesantren, insya Allah engka niatna alena Pak Ustaz. Mudah-mudahan nasa weddingngi mancaji pondok pesantren. Karena sistem pendidikan sekarang harus memang anak kita dikarantina, Pak. Kalau tidak dikarantina sistem mondok, masolang anak makkukkue. Tapi ko de tau sempat patama pesantrengnge, usahakan di madrasah. Iye, Ustaz, aga na najama ana'e ko ke pesantrengnge? Mega. Meki pancaji aga anatta? Pancaji polisi. Banyak polisi alumni pondok. Moki pancaji tantarai, pancaji komandangi. Seperti komandan. Banyak alumni pondok juga seperti itu. Meki pancaji pegawai wi. Keliru kalau ada yang mengatakan anak pesantren tidak bisa jadi pegawai negeri, tidak bisa jadi dokter. Justru sekarang yang dicari adalah alumni pondok yang menghafal 30 juz. Iya, langsung datang dari Kapolda ke pesantren Allakuang As-Salman. Apa dia bilang, "Bapak ini, kalau ada anakku di sini menghafal 30 juz, Anda mau lanjut jadi polisi, hubungi saya. Saya bebaskan itu tesnya." Tidak lama kemudian ada dosen dari Unhas. Ya, dari kedokteran. Justru anak yang menghafal Quran itu dibebaskan juga di kedokteran. Itu informasi dulu saya dapat waktu saya masih mengajar di As-Salman. Iya, jadi itu nanae aja takkeda ko makkapala Quran ini gana jama. Iya makkukkuewe, Bu, asal macce anakta, sappa tu, macce bang. Sappa tu. Pada ya waktu ku Massepe. Iya na melo pura lettu salawat e, sappa nak. Kegero Lukmange, iko tu makai biccu. Makai puna, aga itu ke, iko cedde banna. Pa makanja sadakku, Bu. Jadi ai suro bang. Senna tammaka pesantren, iko engka ka lo masigi e, wi cocok ni nak barakkana pesantren e, idi jolo mappassempajang. Maga tasedding parasate di tomatoae, iya ko engkani anatta ko masigi e bang. Iye, maga tasedding parasate di ko engkani anatta mappassempajang ko masigi e. Saya yakin Anda bangga dan Anda terharu. Tapi ko makkeda te, engka si anakmu mallaga kuro. Pekko yaseng nase, de wisseng ko si kuro mallaga anatta. Hei, anatta nasappa polisi. Coba bayangkan. Apalagi tabe sini tomatoa malebbi kengki hadere. Anak-anak makkukkuewe marommo tu nakenna pengaruh. Kapan tidak dikarantina anak kita sekarang? Saya khawatir jangan sampai okko lino napanrasa-rasaki, lebbi-lebbi napanrasa-rasata matu sari mundinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, talai sara aleta. Laoki mabbere jama, engka dalleta assumba memenni. Aja kamma tarennuangngi wijatta massumbangekki. Namo alena taggenna to. Tarennuangammi anatta massumbangekki, engka si masawala dalle'na natoppoki sikeddi, de nassumbangekki. Yapo ko idi minna massumbang, ha, engka tawata. Iya. Yang kedua, talalaloi sara anatta supaya engka matu masaraiki seri monrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Iye, oleh karena itu, mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Sukkuruka maraja ko iyo palettu e tulleni malai. Namo pale ko de tulle mala manengngi aja tona tabbiang manengngi. Alhamdulillah, engkana tu harapang. Terutama apa? Tingkatkan selawat, talai sara aleta, tingkatkan salat berjamaah, dan perbanyak berbuat kebaikan. Aja tamangingi massumbang, massidekka karena Allah, maka Allah akan memberikan keberkahan banyak di muka bumi ini dan lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Demikian, mari kita tutup hikmah maulid ini dengan saya ucapkan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.